9 August wngkha hayung ha bwsarokni sal. O hayung ha bwsarokni salno hayung gwnangwino joto jagao palaijagwi tongo. Abo hai khlaiwino chini rangchak ha Tripura o bo TTAADC haphang bai luajijak. Tinini salno belai no naithothok khlaiwi hom dodomni bisingtwi palaijakha. Sakni kanmung chumungno promote khlaimani bisingtwi agini cultural, agini je chini tongmung chamung je khlaiwi phaimani sana thangkha khe abo ri takmani, rwsamo maisukmani, abo hairokbo chwng phunukjakha. Tinini je World Indigenous Day ni sal palaijakmani wngkha khe Circuit House ni simi Rabindra Bhavan jora rally khlaijakha. Belai no aro bo norok nugui no mankha na tongthothok, khatungmungni bisingtwi TTAADC haphang bai luajijak. Hingkhe abono no tinini salno twiwi no chwng TTAADC haphangni luajijak wngwi oroni chairman, tinini je World Indigenous Day ni naikolnai chairman bo bai chwng kok salainai tinini salno, tinini salno songsanani bagwi bomta hai sakthar mungma saktharkha, hinkhe obo ta hai khlaiwi teibo da agini salrogo palaijakha, aborokno srai srai chwng sai manlainani bagwino chini khorangni wngwi chaitokmani sir. Nono puilano lamsogo tei kha kaham ma yapharnai, tangwi hinkhe tini hayung ha bwsarokni sal wngmani bagwi belai ni chini khorangni wngwi kha kaham tei hamjakma nono yaphar hwnkhe teibo nono TTAADC haphangni wngwi khoroksa MDC songjak lukurokni kwbang hamjakmani manwi nwng haino hai achukthaio achukphimani chwng first nwng bai tinini salo malaimani abo bo belai ni kha tongthokmani sal chini khorangni wngwi. Aboni bagwi bo belai no kha kaham tei hamjakma nono yapharo sir. Belai belai kheno hambai chini khorang jara norok kok thumnairokno. Chwng tabuk oro Rabindra Bhavan o chwng phailaijak. Tinini sal chini bagwi belai kheno nangkukmani sal. Tamoni bagwi himale World Indigenous Day wngya khe ba chini o hayungni chini hani bororokni sal. Adibasi, Biswa Adibasi Divos. O sal manmani bagwi chwng belai kheno tongthokjak. Tini ni o salo chini hukumu mukumu ba chamung bebakno bono tamni romwi narwknani bagwi tini chwng Agartala hai chini Tripura ni rajdhani o kotor khai luku him botok chwng himlaikha. Aboni bagwi Tripura ha simiya hayung gwnangwi, hayung gwnangwi chini joto tongnairok chwngno nuknai tini Tripura hasteo bo o Tiprasani 184 bosongni bubagra bosongni bororok bo je belai tongthoklaijak tini bai thamchinwi chwng saimankha 32 bosor ni swkang je tamni bono je international je Rashtra Songho chwngno je declare khai rimani je World Indigenous Day. Oboni bagwi chini manthai sudu chwng simi liya, chwngno bad riwi bo kwbangma bororok chwngno hamjaknai ebong chini manthaino chwng twlangnani mane teibo adai khaina bagwi hani chini manthai Kokborokni ba chini script ni amtwi rok kwbangma chini tongo. Boni bagwi tongno tini belai belai kheno hambai aswkno.